Yog vim li cas muaj ib txhia nkauj nraug thaum uas sib swm lawm los yog hais tias sib paub siab lawm, tus hluas nkauj sau ntawv rau tus hluas nraug tab sis tus hluas nraug tsis saib los yog hais tias tsis teb. Ho tej zaum ces nws kuj saib tag tab sis nws kuj tsis teb. Yog li ntawd peb los kawm paub ua ke hais tias yog vim li cas nws thiaj li tsis teb koj. Nqe thib ib ces yog nws xav kom koj txhawj txog nws, koj pes huam txog nws, xav kom koj xav hais tias eb nws tseem ua dab tsi ne, nws los puas tau txog ne, nws mus puas tau txog ne, thiab lub sij hawm no cas nws ho tsis teb kuv, yog nws tseem ua dab tsi ne, kom koj txhawj txog nws thiab koj xav txog nws ntau dua li nws xav txog koj li no xwb. Nqe thib ob ces yog nws xav kom koj khib nws, nws xav kom koj xav thiab nkag siab yuam kev rau nws hais tias lub sij hawm no kuv twb sau ntawv rau nws, nws twb tsis teb kuv, ntshe yog nws mus tham hluas nkauj lawm pob, los yog hais tias nws twb muaj tus tshiab lawm nws thiaj tsis xav teb kuv. Nws xav sim seb koj puas hlub nws tiag tiag. Yog koj hlub nws ces koj yuav khib nws. Nqe thib peb ces yog koj sau ntawv ntau dhau lawm, txhua txhua lo lus, txhua txhua lo lus uas yuav hais ces koj twb muab sau rau nws tag, koj twb muab hais rau nws tag lawm ces nws tsis muaj lus dab tsi yuav hais ntxiv, tsis muaj lus dab tsi yuav teb rau koj ces nws thiaj li tsis teb koj. Nqe thib plaub ces yog nws twb nyeem koj cov ntawv los yog koj cov qhob khuam thaum uas mus tshwm plaws tom nws lub xov tooj lawm. Yog li ntawd, muaj tej nqe lus los yog tej lo lus uas koj noog nws es nws yuav teb tsis tau rau koj tam sim ntawd. Yog li ntawd nws thiaj xum tsis mus saib thiab xum tsis mus teb koj cov ntawv. Yog li ntawd nws thiaj li tsis teb koj. Nqe thib tsib ces yog nws yog ib tug neeg uas tsis tshua nyiam sau ntawv los yog tsis tshua nyiam sau qhob khuam, thiab nws sau ntawv muaj ntsis qeeb tsawv. Txhua ntau cov neeg yog tias nws muaj ntsis sau ntawv qeeb tsawv ces yog hais tias muaj dab tsi ces nws yuav a xais hu es tham kiag xwb, nws yuav tsis nyiam sau ntawv. Yog li ntawd tej thaum koj sau ntawv mus ntau ntau rau nws tab sis nws thiaj li tsis teb koj, nws cia muaj sij hawm nws mam li hu rau koj ib zaug xwb. Nqe thib rau ces kuj yog nws tsis khoom nyob rau lub sij hawm ntawd. Thaum koj sau ntawv qhob khuam mus ces nws lub xov tooj cig ntsuab ntsuab zoo nkaus li online tiag tab sis qhov tseeb tiag lawm nws kuj tsis tau